Hello guys, welcome back to again. O pini abangke nanglitum aphan lamthe nangparjuponpo, alamthe abangke lalo, kanghon si kethe ma, share si kethe. Labangso alamthe le ili chethan dam. Nangkanghon si kenangji ma mate share si kenangji. Kanghon lake kechi kulat along nam un-e. Kanghon lake methang ekai arjon, ekai dengpi chobut cherap mate kachinghon rap ari. Lasi kanghon pu. Nangkanghon aphan kachetong damji ahut tovar abeng share nangbidunkok. Bonta lake nangtum aphan nangpachekak dunji aphan. Tangte nang share si kenangji ma, nang kachinghon abang si kenangji. Nang kachinghon abang nangji pulote share abang tengne kangdet si keme. Nangkanghon aphan tengnedet pen share si lang. Share aphan ale patherong pulote, share ke nanglongbinpo. Share ke itip choyor cholangdetpo. Lapen ale dopo seta vansi ale dopo. Lasi nang aphrangsi ke matha pame pensi matha thip nangpo. Lalo. Tangte pini abangke lapu-ansi alamthe ington-ik koklo nang, dome thakme kadokave ta. Kardom.